sasangone akapa kaya lo kapag ina. Kami na lumibunina kapag doon sangone na kalau menentotari manabisangone saodi. Nanebe may tupa na mata mo ni na lumibunini kuwa menentotari. Bakani ke muni na kalau na kama na kamo na kalau intotari. Binaga mga usar na kalau dolo lama. Binaga mga muni ke muni na kama na kamo. Sangay tuwa na kama na kamo ke muni na kalau na tabi. Binaga mga usar na sangone mo mata na mata muni na kalau. Haleluya. Kaya may tingo na kalau baka lubi muni na big. Tingin niya ako muni. Kaya may tingo na buno kirikiro na kalau na kami mo na kaniko. Oh, binaga mga usar sanga na buko ni beka na kalau. Doin ni andi sakalo to kami mindilewena sanga na kalau. Haleluya. Sanga na buko ni community na kalau. Gona buko muni na kalau. Gona buko muni sanga na buko ni sakalo to dudu kami bilewena. Sanga na buko ni community go e muni na kalau. Oh, binaga mga usar na kalau muni bagan din take muni. Di way muni na kalau sanga ento na kami binaga ni kuha. Kami bisa apa kami binaga na kalau. Mekako ento e kune na lama ni bunua. Na lama ni sanga ni ako na kalau. Na lama ni bali ako na kalau. Makani kami bisa apa kami take muni tigo na kami binaga ni kuha. Binaga mga usar kami bisa. Ngangandre tigo may na kalau. Go ka na ngangandre. Haleluya. Nangandre kami ni na kalau. Haleluya na kami binaga ni kuha. Go ka na ngandre kami ni. Siya nangandre ba yung tuwatan na kami ni doon macho. Itige mo ni tigil lama ni tapos pati kami ni kay bakat tabo na kalau. Sango na ba natin ni kalau na tamana, kalau na lubiana, kalau na latabu na kami binaga. Nakapagali mo sar na kalau ko na kalau ganga. Sar ni bagat tabo kami bisa pa kami binaga tingin kami ni. Sar ni bagat binaga kami binaga kami binaga tingin kami ni. Bengkak kita sar na kalau ni na grabe tingin at sama na kami ni kuha. Kana rangan ni naman ni bosa kami bisa pa kami binaga tingin kami ni. Binaga pagali mo sar na kalau mekako talentua. Kami ni dodong at sama mekala din ni naman ni bosa. Undi akana kalau kami binaga mo ni. Mekako entua na kalau tadi kita ni. Seri baka pinaka anda kinda baka mandanga nakalo le buda ulatang haleluya kinda baka nakalo na ulatambu haleluya ni anda binaka mani mata binaka mana kalo le utaba haleluya na lebe muni ko Yesus Kristo haleluya na gasini buli le buda buni kandina ya na ndoni betumberi haleluya na namuni ulatambu baka susu tangana turang haleluya haleluya kinda baka tingo ng bulat tao ng sara kinda baka tingo ng bulan ni matangkali baka susu tangana turanga haleluya kinda baka ng bulan ni Randini haleluya kinda baka ng bulat tao ng sara haleluya ng bulan ni tao tuwere haleluya baka susu tangana turanga baka susu wana kalau kinda baka ng bulat tao ng sara matangkali haleluya doon tingo na kami ni Koweka haleluya baka susu tangana turanga na bubalat tao ng sara hindi ba tingo na kami ni Kuwa haleluya na bugo di namay tingo na bugo ni kalau saka ni bugo ni community asanga haleluya sanga na community ngo na kalau kau tingo tani may na community kau tingo tani may na sakalo tundu darulebana na kalau baka sa tangan na turang kita baka na bulat tao sara haleluya usang baka ni dabutan na o kita baka na namuni bulan na tali ni wani turang o Yesus Kristo na kami ni singa binakaniko haleluya mata bubale na lotu wesale mata bubale na lotu katolika na eklesia mata bubale na eji mata bubale na New Methodist mata bubale na Kaif haleluya mata bubale na New Way haleluya basa na turang haleluya hindi ko na kami ni kuha mata bubale na All Nation kita mga nanatapula todong sara nanatapula nilibay na ada tali ni ngoni turang o Yesus Kristo na kami ni singa binakaniko para menendoti ko na seri baka binaka haleluya anda betul sa kitanga haleluya anda lululu haleluya biko ako ang raw sa kandibiklay
sanandotokan ng lingaw ba? Haleluya, monraw lululu. Haleluya, may pagkanat din ni Boss Nicolaw, kasi tutono nelaw. Totokan ng lingaw mo, monraw lululu. Haleluya, bakal katay ko natin ng turang o Jesus Kristo. Sura dating ang sere baka pinipinakan, baka pinipinakan. Haleluya, o matanggali si orto na community na kabibinakan ko isa nga nakalo. Haleluya. Melang may kaya na ba? Damay maraw ta ka nakalo na sirikintar. Haleluya, nakabibinakan ko. Daun doti ko na itatao ni daba. O ready ko, o sinikilay ko. Beba kanin daw yado ti ko, nalo manitao ni ko kirikiro. Amen. Pay bos tinganin ko, esin na lebay ko. Iko sa kilaba ka pinakatimbori. Pero naman, yan ako manisiraki. Haleluya. Manisiraki kandaro na kalaw. Naibiyasiya na naman. Huwag ang bati ko. Pagkasasalta ka na tula. Doon na sere, pagkabilibinakanta ka na kalaw. Haleluya. Haleluya. Damay tingong ko na kalaw, manisiraki kandaro. Haleluya. Masereto maileke kibuwa. Haleluya. Pagkabilibinakanta ka na tula. Oh,
Wika indarungan rebetiku maitiku buana kalau. Haleluya. Senanon dari dola-dola enona idola-dola na kalau. Haleluya. Na kain darungan rebetiku maitiku buah. Nona nanon dari dola-dola ena non daruna idola-dola. Haleluya. Na bosni kalau bakarau takatiko ko. Haleluya. Baleti ken daruna kami binakan ko. Bosni kalau sekani baleta talentua. Baleti ko baletia. Bosni kalau itu kuna na kalau nanona buasa ipaka pupuli puno udalata ye kene de bipaka tutunu taki donga na kana baka tutunu taki ken daru sena sama kana nondor bula daru sakila baka binaka tiko na beka ya na bosni kalau aro mentar na rungo na kabimbang binaka niko baka iyo nga nondor itabi nga daru baka iyo onondor ndur tukina daru baka iyo daru tukuna bua ya una lupi moni. Tatati ko nanon bula, nanon darung bula buah, namun bula kena nago bula. Tuguni ken daruba kako ni kungalu. Haleluya, haleluya. Mas na bono ikon torti kina, sure de tigi indona serin di bakata tambo, pinaka bakali putura. Haleluya, Jesus. Pinaka bakali. Haleluya. Meu Deus.
makin latiku. Donan rakin dota ini kalau yes, I can feel the presence of God is moving right now. Hallelujah. Sangat minta utako so baka vitali. Hallelujah.
doba tabaga bitikin yang Kristo. Kimain doba tabaga tikin yang ngomuni indai. Kimami may baka turang at tagi kemuni na kelo. Kelo era serta kana rusuku buka bananggas, serta kana kambula. Endondonu merokoli. Coba na kelo ni leubunda. Iko kimami biakabi kemuni Yahweh. Kimami baka turang at tagi kemuni. Kimami baka terreterai kemuni. Turangan na yalla untuk kami tigo ni kuah. Kami bilang tigo main balenti kami ni buri-buri ni mami bola na kami ni kuah. Hallelujah. Kalau namun ibu so irang gerai kami ni tahun turangan na kuni kami ni nak. Naga bagal lebu ni kuni na bagai aldo kan singa ni kuah. Duin na yalon duin na kaki mami laku tu rumah kami mami baga bini binak. Roci kami mami baga binak na namun ibu na singa lebu indai indai namun itu mata menangalu. Bosa ni bagay ang katakan ng bulan na sila mo ni ko. Masya na pagkomunikasyon ni mga bulan. Amen and amen. Naku terus sa matalang damdamin na kabinakan ni ko. Nakatuman to baka binakatigo baka libo na turangan na kapi binakainday. Meron yun na bakite baka lakalak bikyan tao na turang ni binangko kamu. Ndakin to baka talimata na kalu. Baka susubo na turangan na kapi binakanikuha. Na bikinta bakit ko na bukan ibu balik baka lungguan na all nation. Kita bakit ko na ibu balik to do baka yalo bitikin na ngoy Kristo. Dati ko rawan na single binikuha. Baka binakatakati ko na bilutagi na bukan ni community. Kirikiroa tagali binakabagali besar. Nabi bakang bauti mikito may host ka na lotu ni community na kabibinakan ni ko nabi turang bale bubale baka turang ay kumbuna ano bubale baka turang ay mura masanga matinitunggang gabi o kanito bata turang ano binangwa ka bikinta bagiti ko bikyan ta tudo ka na kabibinakan ni kuwa baka susutak man na kalo na kabibinakan hinday bikinta bagiti taltingan na bitikin na ngoy Kristo o baka bibinakan rin na kangu ngarto nang kasinlutin wes lima ko susutak na turang na kabibinakan ni kuwa tikin na ngo na eklesia pagsusutak na kalo
AOG na CMF sung luta ba Kristo andala ko mikina au klan tamay doba tatu ni ko sanga na bugni do naka na bugni boss ni kalo kana may nakoto may weekend na binaka na single level binaka ni ko baka binaka taw klan sa baka dorio sinabongi na binding me baka na inagiti ko ni songo ni ko baka binaka takati ko na tubu na kain do tani kina na kalo ko et soba sama ko sa lisubo ti may nanon dabi mataka kabang ko na dani sa men donan ro tul subo kadi watin ka ro ko sombo. In your books, they were all written the days facing for us. Of course, tuba laga uchi sinaron dabi mataka. Leis tole mainga may tomba le batagi kenda me reida me ado kenda na tuba tuba laga ko ambalit kenda. Kenda ngai mai bulan na buru-buru ngoka. Kenda sa mai baga dorang ngain dona tuba asan ramataka uchi sa tuba laga uchi na kalu. Kalu bagi tuba kalau bagi nagi ngon dona tuba da mai tigo kina na kabini ko keko sureti mai. Se tuba ni community ngo indoni tuba sa baga rau taka uchi na kalo me mai bango na rerai nanda mai ndoba ta baga biti kina ngo ikaristo ngambimbi na community ngo kiri baga nrabuana baga kalo so nanga una ena vakatara me lang dala ko duruma na bin rakin duindui ko kati ko tevita ko tike mami loma ni lawang loma ni buka wanga oni vakatara na ke mami mera merlan deba na uli ke mami oni kauchi ke mami tiku ngaki na puno binak lebunan rakin duindui nan do lago duruma e channel tagi kenda tiku na kalau nan do na kabina ka vakarau ta tumbalit kenda kon mi bukai kenda na turanga kenda na tamato kati na loma ni bida na singa sawo chin ko ta politiki ke nango na vimbuli kina na kalau mani baka tikipu sawo china vimbuli ngai mbuli ko ento na we roiteni ngai tukuni ni taura na tamata na kalau ngai baka tikora lo mani we roiteni na balen ni bosongo na Eden means the covering presence of God waka tiko kina na nona iserau na kalau nango na sambite kina na tamata rongo nango na mbuli kina na tamata men were naked. The only thing that they were clothed with the divine presence of God. Kaya they didn't realize that they were naked. Nangauna sambiti rau kina lo maniwe roiteni, oronga ibakatara na kawa tambu merotara. Nangauna rotara kina, the very moment they touched that forbidden fruit and they realized that they were naked. Why they didn't realize in the first place that they were naked? They were totally covered with the presence of God. Yan we written. Sambulia wachina kalong gay taura na tamata gay bakatikor. Lumani we written itu kuno ba werela bakatawa. Le bakatikori ko iga. Na inakin ni kalau yan na panua e be tarakina na kalau batakina tamata. Divine presence. Yan na panua ni siama. Yan na panua robe sematikina na tamata batakina kalau. Kaya baka reda nangaw na robe bakatarakina na kawatambo merautara e dhabuka saranga pa kandua na isema buana kalu ni kuwa o na pinakata mo kauti kianda nandonan rakinimbula na inaki ambuli kenda kina na kala we are created for intimacy kenda ambuli menda mai bewa kani batakina kalu ni kwa na teboro sa mai baka na kabi kenda menda tunga lamani lotu da mai yonga lamani lotu and we are totally cut off from God. We can be in church Rani baka tutu, but in reality we are totally cut off. No condemnation. Au tarati ko mena lesson ningoka, ni kalondo shift taken. He shifted us for a reason. He shifted us for a purpose. Nangono roba ka taraki na nakawatambo merotara, and they realized that they were naked. Orang gay bunti kirau. Semberani rong nando mo ni kalong, gay taro na kalong. Iata mo sa tigabi, napuni nangu, au tarati ko mena lesson ningo na bidana mado saochi. The very moment they cut off from the divine connection, God can even recognize where they are. Sarusaya lurau. Gaibango na kalu. Kali na kalu ya tama o sa tiko iwe na taroya.
Tarame da tarungi kenda kina ni kuwa. Sinto na songo lo tia dana. Biti kina ngo kadi karisto ibinaka. The question is this: where are you? Are you in a church or are you in a place of connection? We can be in church but totally cut off. Ngai taruna kalu atam mo sa tikubi. Ngai pango dona bosa ko atam. Au rongo danan to mo muni au ngai rere. Au lupu wale. Ebu kei kenta na turang na tevoro na sasanga tiko. Kenta menta mai tula mani lotu. Nda sabuka tumai na isema buana kalu. Kaya ko ambimbi ni tamai ngarabi kalu. Embimbi na isema. Kala ninduan da bise mati binaka. Na bewe kanyang do unrenre. Nila musu. Kenta to udok na tingo di kuwa. Da kila binaka. Ba embimbi be kenta kimuni nangasi da kibiki to. Kema minay tambang ko. Da kila to udok na bibusaki. Niko santo mo na indua, you will pay the price regardless. Tumay na tasiri se tumay imbuwa se tumay kaon kalawasa. Pugi ko tikisam, tuno ba? Doon ngo ni wan kalawasa. Baka sa sotang na kalu. Balatangon na yan, di ko panggara na bosong ko na isyam, na panggara, doon na po na mo siya makina. Nangonong ko sa raw-raw, sa tuna talipon ni nakakil. Wiki mundo na itamba to kamay, bango na itamba mong go, kimami na kilarong go roma tanggali. Kanda siya sambi na mo na rugo ni bitsay na. Au lewa ma to ko buni mango kay lokan. Kay laman to buana ko lo sa sutang na turang. Kem ni itambo ko ni sa ni kilaya. Kem ni sara ni festa miliu lay ba kay riru to mandan. Au sa ti ko ngoy tumba. Wakat sina mo to ni gir. Na bosong go na isema. Nindo na puno nda sema kina. Kanda we are willing to pay the price. Italia na kena soule bunda na mosota ke mani ngau ni salada kede ve ira tamata ngau ni sala bina kan dondo be ke mani blata na siama. Amen. Bebo kay kanta na turang mo potulele korlebu potulele na waswas borobora na waswas ya vital tal tulu ke waswas bakali di marap. Amen. Bebo kay kanta na turang na ke ni ko na coach kanda na bolei luke na kena wasitin ke diwa. Luke na kena wasitini ke diwa. Bera ni tarabi kenta na lesu ni ko kana luke wasitini ke diwa. Kila na daba radio ke mai. Na itabi ni songo lotu na the responsibility of a church. Irando ni bingarabi ama indurike no mu talatala no turang ambete so dinga. Our responsibility kema me ngarauna me baka thoko taki baka pinaka na wangang gori ni bera ni ko ibagdirimi. Kereta nanga una sara baka matei kedikina na ulu matua ni abusa Israeli mai Itsipita na kange da kaba na maramongo na tinai Moses ngai baka dirimi ko pa na wanga kuta. Ko ngai ke ulika na ibola tambu when you come across a woman without a name in the Bible, double reference song lutu. Tukun na maramongo kangai ukutaki baka pinaka na kato ni Moses bichi ko lo mangai baka dirimi ko na udiwai the Nile River. Ngan ya nanga una satu kuni meki na marabaka matei na kauni lumatu. Ko ngai baka dirimi Moses. No na diri to kay Moses wa setu kena malango ka. Na itabi ni songo lotu ko ko na mai garauna na itukutuku la ni keso na musmus. Sangani belatan indala. Belatan singai me. Silta gi baka binaka no mo anga kuta. So na ngona sama industri ran durida ka ko ka. Belatan ira biasa ngani marambona tanu mo anga kuto sa bakila ni lamu si ola ko tinga. Na inakin itukutungo may silta ko baka binaka, silta ka baka binaka no mo ang kakutang kay baka dirimi ko. O sa ike, Revelation vyo ni tukutungo nanguna sa baka dirimi, Moses ikin na wang kakuta, ngay tukun na ibola tamo ngay tukun ni muri ni nganya na Miriam. O en tukun nga nganya na ko ngay taong bale to kay bunua. No na taong bale to kay bunua ko ngay she makes sure that the basket reach the destination. Ko na responsibility may raida na kato ya me athapa na bunua ela ko kina. Nakaba nga tine Moses na wanga kuta kay baka dirimi ko. O Miriam ngay taong bale to ko bangko itay. Ilomanggo ka, indala ko may ilomanggo ka na itabi ni sungo lo to ko na may silta ka binaka, baka binaka na ano musoba. Alo tambu ni kalo ko na may tumbere ko ilomanggo ka. Awat sinangaw na ni kalo, alia tamatong to nangaw na. O sinangaw na ni turang at Jesus Kristo, may mbula ba tagay kanda tanto no makatinggo ka nangaw na ni alo tambu ni kalo. Na responsibility ni alo tambu ni kalo to make sure your basket doesn't stop anywhere. He'll make sure that basket reach the destination. Kung au baka sarap, sanga mo baka rila, nangaw na sa dirikina na sobong ko. Nang doon na po nang laytaw pa na kauna, dumuka nyo Miriam, may diri baka pinaka na sobong ko. Diri to kaya alin, doon numaka ni may sili na luway ferro.
Dakelake da italongo. Maka iya bagor. Ngana ngi tumika kina nangoni na lubi ferro. Santuri tu kia nangani nango Miriam. Do wanga rama indua. Me mai susunga baka pinaka nangoni ngo kai bango Miriam. Au na lai kota mai endo na ciu. Le stale mo Miriam abitinana la o mai mengarama nangoni ngo ka. Na pono lai toko kina Moses ngalai bingara bitale kina o Miri o namarama ngo ka. Sini tabutina dana tukuni tunga namarama ngo ka. Salai toka na peles ngalai ngarabi Moses baka pinaka ko mani pelesa. Me adobo nanguna na dorbongo ngalai besere kibirna Israel. Kongona na kabini koa na itukutuku la ngok au sama ngusun rakete na nomuni taltala ngusun na nomuni mbete ngusun rakete na nomuni ndoni bengarabi momai bakan dia taka sindora songo lote da songo lote bina ka tudoko ke sala ka ni dona kamu simosi da ngoka lingoma belatangor tukutuku mesil taki baka bina ka kina na wanga kutangorin berni ko ibaka dirimi so beka na kay bang don ngani tukutuku au sambe sana lutu rongo do ka baka bungai ke ngona ron ni tamate balbalan na lutu ron ni tamate bala-bala ngona belut. Kaya baka anda kilani da lalang ngona nonton ron. Lago may kianyo tobi mate kalau na may bakang bulay ko. Lago may kianyo besuki kalau na may sereki ko. Sangan nito na tal-tal na besereki. Na kalau o ko na may besereki, kalau o ko na may bakang bulay, kalau o ko na may bakang tawdo ko tayo. Bebugay ka na turangan na kabini ko. Luke na kanamasitin ni kadiwa. Luke na kanamasitin ni kadiwa. Wili bikin, tapi libat atong gori lalang, tapi libat teman lu kayak wasit ini keliwa, wili mana cikina, pas bukan dua langsung. Wili mai, sarani reda raman lalang, dah wili saramai rotol. Atau mana ngeri, orang coach kan tak bakal malu. Ona itukutungo nangona sa bakaro ngondo makatoka nangoni duru bakatui. And when the city came into view ngana bakabanta na message she wept over it. Ko ngai tangi na puno na tangi ngoka. Ko tangi daga na kaya to toka i Jerusalem. Na puno ni sokalo sa daga toka kina na Bible. Ona ngai laya dani bona tikina ene kabini ko. Na puni no na tangi na turanga o mebugai kanda na kalo ene kabini na kanikuwa. Redo ko ni nakandon daw me sangan me kunyado na bani sokalo salida ka to kilo na Bible. Ona ngai adani bona tikini bolta makataka to na tikini bolta ngor Roma na boli Roma. Roma na wasitin ka rua. Tikini ndo kina rua. Roma wasitin ka rua, tikini ndo kina rua. Will my rotolu. I beseech you therefore brethren by the mercies of God that he langsara. Iyo Ramadan tingin na rua, will may rotolu. Doon na kanabakan tayo makabit, tingin na rua. Will may rotolu. Kaya ira sa baka puro-puro, do matalya takangani sa baka puwi na ngumundo. Lomanimbay ni karabi kalaw, kaya tamenda may bakilan ang bulay beisaw. Bulay bisaw. Awan daw bunaw. Singay bimbi may matapilo. O buli may matapilo. Matapilo ko rin luto. Bimbi may matapilo. Saan daw bunaw yan? Fumon. Lang may matakadaki batukul. Daw bunaw. Awan kayo daw siya nga mo bunita ka ng bula umbulakin. I've lived a double life. Awan bunaw na singatambo. Lang manimala wa baka Italia. Awan daw bunita ka birang kasin luto. O bunita ka mandang abin nung kasibali ito bunaw. Niyo matini may sing waroy. Kaya na ibunaw totokan dondo na ibunaw laka-laka nang unin luto. Daw tukun ibunaw misatabutin na dang kuwas na luto. Iyo sa kanikala ko ibunaw to ya. Nambula baka bere-bere to. Do not be conformed to this world. Aw ano mo to yung desambula ya. Aw laka na koro. Laka na koro suli na ibunan yung daw bunaw ya daw italtala. Aw doon bingarabi. Bingarabi to kami roda. Doon nakaba kang dumambula ni Davuni na mata ni Kalu. Kabang dumbula. O talon taka o tsike o talon taka tal. Nangono tiko kina may laka tiko iba tukulang doon naturang ang daw si ito kabiyaw. Nangono kaya daw si kina kabiyaw. Baka ang daw seba kaya tanalong. Matay. O yaw saan daw bunaw.
Menga indo mai tuma me mai biwa se biau ya ko ya sa kan tona betana biau. Na kena karua au sagi takatoka ni eu buli bina katoka bikira. O ko an rebeni o ko mesin mana o en rebeni stima. Rebeni stima rebeni ngaram. Mai batu ko la ni rendo ngono ni baka singlebu. Dau bana ira mesin mana bana tani mati. Ni mamita bina na operate me kam pikta gira mai na la mai na bano ni bana bidi di mai bono ni kan. Ga indo keru siva ta to sandu se bagi ko ya. Bala tani pinga una kede me kito sombra tini karon do bonde li ran la kon tini kaono do bonde ran la kon ambaru subu kutulu era sombo kede na tini kaono sanga ibon tombasum bon tombas me la kon tini ka vitu tini ka walu tini ka diwa ato na subu kutulu la kon tini mikin me betul ya ma anggar na kesa saf kaman do na una anga iba ka pinakatak kitong kindo bondo to na level lamba tini karuang kindo kito bondo sa ulch to na diwa la ko sombo nia manga indo tu ko ni ko mona piknik ko sa se bagi ko ya wini biau ni biwa se mai buaing donan to bunau no contamination ngoko I'm speaking from experience au nanuma sa donan bulaya karuni kau sebe ko kinang kaindo sa ni kau kina ba singlib nangaw na kedi ni ba singlib la ko tunga na biwa se yau sa nangaw na au barro tu matang ko rito ngai raung gere mai sa wo chin sausage ya sa ngai kurung ko sebe ko mengai singa tarame lei bondo au ndong kai tuan di bakayawa mo warak mo redu ni sa tawa binaka na kech sa bondo mo kin tolakan o katalanga sa wili kana nung kuplen bondo china ko ono sar la sombo wala kan tini kerong kin tolak wala kan kin tona se ngolongani o ba ridi ko sa ilio ko bona bona di bondo ko talanga sa makata ki utong na bunong durtokin se u bakai rito nga sa tabio eno ko bongo sini robo ko duni ko buni matini kalo o so tangan turang bulat ako may na double life. Rongotan ang bulan bakong tumambulan in the bulan butung-butura. Do not be conformed to this world, but be renewed. Shift tayo kiyan tanakalu. Awon riban ning garam. Na tanah lain gara so nanguna bakong tumambulan. Mau titi baka nang garam mundur ta ka mana say dua ruang. Bat sinang iliu sibita may bangko ka titi may muri. Pirita ka bangko. Tawa nang gigi. Changi bisaw. Na drive kito dakadaki na sing kay drive po. Char tombitan na bakanta po ngani sa listi morto na railman kitong kay lidakadakan yan rambong. Yaw siya nikla. Orto na rogbol baka may pananalala nga may hold ta katu may kuni luto. Baka ngila ko ilaman na ball. May ball takidak. Aw no man derto sa takabakede yo nakatu kuni biyaw sa safe na puno ya. Ngay tukuni nga biyaw. Ni ko sa sip may dili baka may muri ka may subay muri. Sa popola ka to ka na tulo matakalilay. Ang rambong. Nung kutitingan ni sip ito nung kutuloy may. O tiyang kay baka lapalapet, nakala baka baka raw wikima, mikila mo baka lapet ng batsin ni karamo, may tao baka binak. Lapalapet o digital. Do sarang anong kulapet naman, kay tabu to pa na bekidak. Kay collapse na bunok kita na dalabu ni karaw tokin. Sauri ba kita ni mata. Nung kung karamo, buru may matang. Baka bulayo nga, unulan timuri. Nung kulan timuri, usari ito na patu. Ako kay dabutang may nabang ko pa nung gambut. Nung kutuda gitu ya, Vidia ki nung kubaka na no banambula erua umbulu tiki na nandona ngauna. Au baka bini pinakataka. Sember ni tako somate usaba ka tulewa. Na singa ngauna ya to kina usaba ka rasarangan na turango ka mo titibay ko na singa lewa. Gitu kun ni sini may dakada. Usaba ko to toltek sarang midaki. May bisaw. Ya na bunway sifte yoki na nakalo. From being living a double life to a life that glorify God. Kaya sarang abun nung bisaw. Bisaw tekiyaw nanraki kau ciau kina nakalo. Lebu nanraki ndo kau cikian kina nakalo. Lebu nangaw nanda baka tataro. Lebu nangaw nanda kwesen taka nakalo. Nadapon na puna. Oni baka tara mo lako kinangoka. Mamuria kinangoka. Nangori ndo nanraki baka tara nakalo. Merani channel taki ko shift taki ko to your new destination. Fiscal shifting ko. Tambimbu kaya may bitch na may tunggo ini sulandi. Sangga ibo na spiritual shift. Come shift ay katarong ata, sinto na sung lo tiada. Mo baka iyo, me toki teki ko nakalo ng dota lang rakini bola. Kuni may tuluman loto. Rong ata na layado na ngaw na oza na loto. Or na oza na tuipan loto. Kaya barita ingo, ningay tuko na soli, o sa complain, yan na pakarita kini usawa ta. Ningay tuko ni lakabang ka, o sa complain, yan na sign ko sa ata na panundo kanon na turangin law. Seta pa. Buki ko tiyo sam. Tuko na ba ang karaw na seta pa. Ya ko na matagali po no ba ya. Nindo tuko na nibi ko tuko lotu. Bakat say na saranga may nanumbos. Tarin ko tiyo sam. Bakat say na siya bakarap ya.
Ya sa seni ngai wili dona tuku sala ko batik na kabang tua. Kita bitalo ti dona sungulu tadak. Marama ni kanta bu na marama kita bitalo ti ko batar turang wacit. Sangke tiga bunga banggono. Na marama ni kanta usah kama. Laku sarana bitalo. Taranga na mara turang wacina na skaf. Ngai biri kan ngusun ngai tabut. Ano sin tabut na dana tunang amer ngai biri kan ngusimer. Ai mere chigolo. Buki beko tiga sam. Tukuna boya na pakarita gini sinaya. Amen. Kono bukai kan na turang. Kak bang kono tambu. Do not be conformed to this world, but be renewed. Be transformed by the renewing of your mind. Rongo ta kenta na tamata nda wasi baka tolu. A body, a soul, and a spirit. Na spirit dia na contact point ni kalau. Ko betar kina na kalau batikina tamata ngoka. Na mind will baka tolu. Wasi baka tolu. Our will, our emotion, and our mind. Ngai bati ngone bulu tambu transform by the renewing of your mind. Nanda bagasa manisanga ni bisau kongo na kauchikenda tali tu kina bula makawa. Kongo ka kombimbi to kali bunauna sama ibakan bula ini alonda. Santa mai tingo mi chisu menonda turanga nonda ibakan bula. Ngai langa ni sember ni bisau ko lagi ngo. Ko ya korida lebu bikenda sama itunga ibalang dangone ni biti. Sonam bula tu ibalang sebina kata kana bula tu menakor. Pradana matay ko tiga sam, tuna baru cikanda ruwa binaka. Belatala mental tingan ni kai bici, konda kau tiga mai bici, dalau tali mike, main bula tali bonam bula ike. Ruwa no condemnation, kona tukuk dina. Belatala do bici ko, sona bala udur mau bang ko isa. Sebenarnya tak itu mai bici. Zakat ruwa, zakat binaka. Singa ni besaumi, singa tarawa, lului lagi. Buki tiga sam, tama tira. Reda matay ko tiga sam. Tukuno ba nalulu siya buko tinggor, siya saro. God is good. All the time. Ako baka bibinakatakal. Kaya doon bitang na bali, wati ki nagkakaunawat si Emily. Baka doon bolen-bolen to kayo lungkot. Nanguna kayo ni Sota ba community, yung doon kambitsi ko ya. Wala doon bolen to ka na lungkot. Klanda kambitsi rin na tamato ko labitsi ka na laki. Kuni kambite indua, itu ko wana itukutuko ni bimutura kisumo. Ono kambite indua, toko wana itukutuko ni belabiti, ang total talangan mo labiti laki. Dingi takabag binaka who we associate with. Baka bimbikan na community. Amen. Amen. Doon beran-beran na ndewa ni tukutuko binaka, ni doon ndewa ni tukutuko dalo man ni community. Kama na bingasaw. Orotoya. Oyiko. Amen. Kono ko katu kana kabina kani ko ni siang nintang karau na baka ni siang nintang karau na ni besau na baka sama kongo na lewai kenda. Kongo na lewai kenda. Kongo na ukati ko ni ko ran da tulman ben lotu. No condemnation sinta song song lotu da. Utalo takati ko nam bulo mai kina. Da una singa tambu bula baka bere lo mani madawa. Gai besau tagyo na kalu na kalibu ya. Turning point sa raw kla dona shift tagyo kina turang. Kung may bugay kanta na turangan, na ikabi na kaniko. Kung kati ko na itabi ni song luto. Ano binakata mo, coach kanta bakalaka, usawa siya uchi kaya nitugutungo. O binakata mo, baka hindi kanta, pero kay lista, lebar nama, luka na kaya wasitin ka diwa. Nangaw na sa wangkar natin ka ni kinosawla, nayasa ni tamana. Tiyo naman ni Samuel wasi diwa, 1 Samuel chapter 9. Nangaw na pangangkar natin ka ni kinangay bango na natarbo. Ti kongo indua na rai. Daur la ko manto daur rai di ko ya. Will mai bikenda. Will kita mana tikina chini. Langsung sara. Nah, kan bakan dia untuk talan na ibolo tambo, nanti talan bakan dia they found a woman. Ko kati ni tukun na bosong na woman na ibolo tambo double reference na isong sugulut. Langsung sara. Tingnan ka tolu.
Rongoda. Nangon roto bangang karoto ko maikina, kay tukun bangon na torbo itikong ko na ray. Ronga lendono makirto na maramango. They were on their way down to draw water. Then they asked the woman, "Where's the seer?" Kay bango na katukun na seer. Bango na kanating rua. He is before you. Make haste now. Rongoda. She knew exactly what is happening in the high place. Nalewa ni sukulut. Bango ko tigongo ko ya do baka totolo endo na songo baka raudaka. Rala ko tagi tiuna puno nikana. Na isongo lotu kona mai baka rautaki kenda to direct us into our new destination. Kau reda na wasini bola tamgo ka details by details tuku ambiuta na maramang ka. We raw sola batakino no darbo na puno na tingin katolo. As soon as he come into the city, he shall straight away find him. Sinto nakabit ko no ko. Nakakalim balata na turang rubang karating ko. Klati ko baka binaka. Ausang may musuti ko. Musun rakeda na itala-tala ni mataloto ni ko. Na ne mami tavi, baka doon ni pingarabi, kaya mami direct taki community or next destination. Ike, ronga le isto taki soula. Utarati ki kena lesunin ko. Information ang beauty na maramang ko kasanga baka doon ital. Ngayon basikan nyo soula, Sandurito Samuel, ngay batal ng ko. Where's the seer? Ngay ba kawili kay bali? Wango ko, where's the seer? He didn't even realize or recognize that the seer was before him. Kung kay tarong atali. Napuno na tarong ko ka. He didn't even know anything about the seer. But the instruction that was given to him by the woman direct him to the seer. Layada ni kaya sa wango Samuel. Apo sabia una kalo na bida na singa sauti. Iku na tamata wara ka to. Ngay bango Samuel, liu tagi kendaron. Ngay leba ko ligi bal. Liu tagi kendaron. Roda, he was surprised. Saul was surprised that Samuel told him to lead him to the high place. The moment they arrived at the high place, a feast was prepared, and he didn't even realize that he was the chief guest to that feast. Koya bulang indo kai. Panakakana ko baka raw tekti. Roda, liu tali muri. The woman, details by details to him, the procedure or the way that he should to reach the destination. Kailangan niyo ko sa paruto na kakan. Kakan ng ka. Kay bango Samuel, lain dambe ba ng dambe. Kung sa kanila Roda, they didn't even realize that the feast has been prepared, especially for Saul. Sa lain dambe to ko, kay bango Samuel, buwan master, na chief ko, kabango ko, bring the portion that I told you to set it apart. Ngay may kano soula. Nangon na may kana kino soula. Sa kana o chiyo ko ngay bango ko. Nayasa ni tamamu sa kuni. Roda. Nakamay bakla sifta ki soula from being just an ordinary man to the high place. Rona ortonalewa. Nay song au sa may musun raketa ni tal-talang ko. Nay nakin ni kalowi kaya may coach kaya may nandun na level to another level. Roda kaya bakila ni tubakan doon ng bula. Nang bula bakan doon mambulang doon ning karabi kalaw ning sa may tubakan doon kin ng bula. Uli po noa Ermonting rono so may kinaudiwayo taina. Taina may bakas doon man rano kalili. Rano so mo naudiwayo Choritani. Choritani sa layado pa na wait mate. There's no exit at all. Alay mate. Manu mandangay bukay laki mate ni may tubakan doon ng bula bagayalo ni bebekani kena turanga en na mate na biya sa kedin bula kabay labo bebekani rakin bula la mga chaos nangono sa lakot laki nagalebili ka sarana tingin na itini wasitin lako sumbu nangono sa ado basalikana roda there's a food prepared pango ko somewhere the portion that I told you to set it apart Sulebwa. Nangaw na sa kana kino Samuel. Ko katinggo ka na inakin ni Carlo me sifta ikanda. May nandora ba katangin dengende. Kinando talaga katangin dengende. Au sini kango mula kanito mo ka masati ka buba katumutumbo. Doon turangan ni Ruto mamay dakata wala libot kul. Yanggar nung kasi dakata yanggar. Kambada ko buniniu. Sa itu ta kay sini kala ko misiro may bakala. Ngai ta ko ruana kandibu raniniu. Mengay sanga ko me parsul so may na raniniu ya. Kuno tumbuh kami Italia. Lai bawa anak kalau misif tegi kumanan dona level, kena dona tala level.
Lo manimba ni ngarabi kalau. Maksudnya na tempa kabaran to na tabutong kay sangay kena tambe-tambe. Lo manimba ni ngarabi kalau kabang ko ni bol tambu kana kalau bilay-lay udah baka roko-roko tekirang ay baka roko tigaw. Ko sin roko man isong solotu, ko sin roko man ndori labo, ko sin roko man ndori tutu, ko na roko bi kenda runga ke baka ndori roko bi ko baka binaka. Ngai sifta ki Samuel Saul na kalau. Nangono na yato kena tikine dio kune nasa ngai bango Samuel. Lo kaningo kanon tonu makar tolu. They are on their way up to the place of sacrifice. One is carrying bango ka indue kauta tiko na sipi. Due kauta tiko na waini, and due kauta tiko e tolu na impuli manrai. He's carrying 3 loaves of bread, and he will give you 2 loaves. Nauna wili ka kinawasi bol tambo ya 2 loaves, double reference ni bos tuku na marani bol tambo, double reference na bos ni kalu, and he will give you 2 loaves. Nauna wili ka tikina ngai Revelation via 2 loaves ngo ka represent the Old Testament and the New Testament. Nangono ko na maruraki na manrengo ka, manrengo ngai kau tiko dake, ngai tuku ni aga ne ko dake ra prophesy tu rabuli profita. Heni prophesy with them. Kanga yadungo, and he turned into another man. Sanga ni bisau taki Saula na kakane kania, mai bisau taki Saula, a sif taki Saula na manrai na bosa ni kalau ko mai taura. Kau so takana turang. Me bugai kanta na kalau ene kabi binaka ni kuo. Kalau sa lista lang luke wasi tinika diwa. Luke tinika diwa. Luke wasi tinika diwa. Bonga bale lebi kanda. Lai tukutuka. Luke tinika diwa. Ona wilika ne kala bakante on a message translation. And when the city came into view, he wept over it. If you had only recognized this day, everything that was good for you. But now it's too late. Na puni na natangi na turang ko ka. Ko e kawai. Kawai na kaya to tako lamani boli lotia. Ronga da, ko sembernia di Jerusalem. Ko sa rei da rawaya ni na yalo ni kaya to tako Jerusalem. Sembernia do, when the city came into view, kembali, ko sa yawa tako mai. Ko sa bakla na kaya to tako Jerusalem. Nabuno na tangi na turanga ko. Matai, they wasn't ready. Ira sembernia to bagarau. Ko rita na ibola ipola berma ipriu. Ko na ibola na ipola birna ciu. Ke wakawili kana boleh pola bermai priung ko ndone tuku balata. Ira nama ka kita tiko nimbas inale sumai na turang. Ira sangan ibakan bauta tiko na cisu tang karaba, ira bakang bauta na kalau, na ciu. Na ibola pola bermai priu biar tuku na tiko ko ya. Na turanga ko na sa mai lihat mata sa leus tale ko na leus tale mai. Ngai tuku ni rawara ka tiko. Rawara ka sa bakali lulunga kino non radinata na kalau. Ipriu asiru na tikina indo ngai bango pola. Wili mandar boleh pola bermai priu. Lewa ipriu. Ipiri wa serua. Tikine ndua. Tikine ndua kina rua. Ndua kina rua wili sara. Kongo endondono menta pagana na nusara kina bagalebu na kain tarongo tan dona singa. Dana tiritani makita. Garang-garu ni baka pinaka na lo manimbai ni bewa kani batakin kalau. Na inaki ni kalau ambuli kenda menda bewa kani batakin na kalau. Na itabi ni song lotu me kauci kenda dona bonua me matata na isema. Kalabi kenda na tuitau ni dana siang di bakalabi keme mina tu na be bonua lo mani bonua keme na bakala iliu semper na taleboni kona taleboni tungo ko amenti iliu sepa kata kinarti Sida panadal. Koro to na kela mai na meka ko mai mali bonua lebu idake. Era pun wasi india tu kina ocha mo bosa ni mo ko mo ko manta iyo sa tu tikane ko oba puki buko tiga sam tu oba baka sa sota kala kalau amen ko ka tu kana ya nan rendre ni bitar-tar nang una ya yo me buke kanta na turang rendre ni bitar-tar ko bati ko luke sisu when the city came into view he wept over it ka Paula na buku ni kango menta baka na nusar kina na bikan torong atan dona singa anta will drift away from it. Tako kumbe matua na itugu-tugu rongot may nomor lotu may rongot ng kunikua may ngaraw na isama ni bewa kani patikin kalu. Ta may maro ay baka binaka. Kako ni baka tarayin dona ka me tolo seba ng bulan ni nonta bewa kani patikin kalu. Ni binaka na bewa kani na totoka na kaya na lakaba na kalu. Ngaw na nga labuko kinaibi patikiataman they realize that they were naked. Rulu wali. Kailan na ba?
Ningo na tabuka kina na isema buana kalo. Tebor idurun don tambula. Efeso baro so buka walu. Don't give a chance to the devil. Nangauna go tabuka kina on the lapa buana tebor me durun don yan numbula. Tebor dongan na misen rabu-rabu bagarusa. Kono buka ikan turanga ena kabi pinakaniko. Luke wase tinikal diwa bilis sumsara lestalan luke wase tinikal diwa. Langsung menawas ini bola tamuwa. Wili mana tinggal basa buka ruak. Langsung sara. In the days ahead, your enemy are going to bring heavy artillery surrounded you, pressing you from every side. They'll smash you and your babies on the pavement. Not one stone will be left intact. All this because you didn't recognize, welcome God's personal visit. Ningon na may tabuka kina na bewekani, kenda sureta na matei balu, heavy artillery to surrounded us from every side. Kau sahabat kelangan na ibalu, kau nuntan na bakata kila di sa tabuka. Kila na mati na tabuka. Indo tabuka na siru-siru siniding. Na taong bale siniding mo, gakira. Doon ko na nalilay, tabuka balilay, ito na una. Kung doon na seritalita gitu, by the rivers of Babylon. By the rivers of Babylon, matakalilay, singalib. Rona kalong matakalilay, by the rivers of Babylon, maniko. Pukul-pukul tiga sam, tu na by the rivers of Babylon. Kailan na sera nang unra sarlay tu kina bakang bombo loir na Israel. Rangay bakali lair na Israel na kay Babylon ratu ni sere. Sere wana no ni kalo. Sa min don ratu so bito. Kay wango kwa. Itungo na sere ni. By the rivers of Babylon there we sat down and then we wept. We remember Zion. Rabango ka. Ni sere takana no ni kalo kay bango kwa. How can we sing a Lord's song in a foreign land? Sangan dirawa ni kima mi serta kana seri ni mami kalau lalu manimbai ni tabuka. Bukan bukan tiga sam. Turu bana seri tunga sana siniado. Pakatala kata ko Moses na isemaya. Nangona pakatala kata ka kino Moses na isemaya. Tukuni mindu sena batu ngai mokuta ngai bango na kalau. Ona raida tunga na puno yala taki ona sangan imutuka. Kau cikoda na kalau na uli puno nipo. Tumai na uli puno nipo ngai rela mana puno kenani. Ngai bangon don nanggangani ser ni Moses. Iselei kera buku mantangan na Israeli. Mera kilabi na kana kango, mera bagana na kina kina utot. Sendo na kabe tiko na Moses. Mera buku manda mera ngarauna nang bulan ni bewa kani batikina kalu. Roma de pina kamo tabuka buana tamata. Kuni tabuka buana kalu. O se tiki kena no talon tak ni talon ko baltini lebu tingo semper ni Roma. Awal lesi mai momento ni bingkarabi kena rondo lu subuka diwa. Pakital tal. Itu song lutu sini somi atau main kok. Sini somi yang lutu. Ibu ngonong kok sabi ibu na lutu. Ni wala ko lebay tabi terbuno sa somo na lutu na wiwa na manggabuka na hotel. Nanguna lang kumikin na bitan ang bagsawot. May takata ko ran sini. Dakilabi na kan indo na takata kay soli. Ena lakay na employment agreement. Lamani employment agreement tikin na kimisaw kakeli. Kenta keli ngon talako may sawag visa. Ni upo sa tingin ko ka inside out ni lodge ni pepa ta klabe na kan don do bobo la kan ni expana pepa sa to kay kenay dem wi kan ta bidi dia kita laban na respond may muri nanguna lodge sa may watch yang bagtolu sarto tuno may lodge to ka pan ronga lodge ti ko ka sangan indo na employment agreement nanguna sa lodge kina na nito pepa sa to kan mesata kan nito pepa ang may gitu tu na na club Melville kana club yang kay baruta kan ko takdak. Au zaka tu mai bana club ya mustu na nongu teks da kelake ni ndo mustu na teks ARD matani tu rusa matu babena. Au zaka au gitu tu bana Melville zaka tu bana company bai. O chao landi so Morrisville. Langi tu Morrisville mai zaka tokin. Au kilana da bana lala ni Sulandi. Ngo sa lelew. Ono ar to lelew tu kana liba to lebi tana bubal ndau gitu lelew tu kana kors. Aku kan tinggo ko tahu tama lebu tala na bubale. Sembir lebu sar kay bitsi yamal tena ngona tinggo royamli. Waka ndo bunita ka ni siya na kabiyaw.
Au ndo tambu via mo vuna utaka indona ka beleta no kubali. Sorang na madana lori mbili tu. Wara ka tikering ngeng wara ka na biso mital ni randine taraw. Ngamen me laka nang una lodge kina ni tupi apa. May laka tu na kamba ningo ka mustu na nung text. Nang una pi mama kina niamba ki sabang ko biyo no kumboso. Sa tibi no kumboso. Boso nunggu piar sa lodge na ambang ko. Iko biso mtege ro kun tebel. Bangko ko dona vital no bina nguri. Yo kesi ang usambe sa laka. Iba ni usawa libilu te kita ko na kamba niya. May laka dona ambang ki mustu lako tur kun tebel isaw. Atun no kumboso singa tapa lodge na mdo ka. Au kero se tu kiranjin. Lako ka kalima ina buni bola senta ko kana chega lai vidro ta ko reson lodge. So makita lang mo kumboso. Nangon na may lodge kina nunggu ba? Mateni karu to tarong mai. Lai kau ta main donai bola wins. Lai kau ta talanga mai numi bola na RD. Rola ko mai rongo ka clear ba kuntu tia mustu nunggu teks. Mana kambani mai. Ngo sana sengni ato porra no nonta rei bata mata. Nangon na lodge ni kina, gai tukini mai vina no employment agreement. Niko sa lodge ming dona bakan dinin niko show me lo mongo show me. How can you survive in New Zealand without being paid? Angko ko au sini show me. Tutuan ko sentar au sini show me. Wakala tangan na bital no. Nangon sa ucu sila ko tangan na bital no. People bolai. Nangon sa ranga me sa last interview batike no case officer. Ngai visa no case officer. Ko katong minta baka iyo minta lago buana kelu shift ay kenta buana turanga matata na isya maya kakete balit skente to lago na kelu. Ngai visa una singong ngai lago ni kina santo na case officer bu. Antambe to kan dona vir na arpea. Angko ko lulunga. Angko ko ngai ndambe nga satu no ko I know what you're going through right now. My father is an immigrant. And I've already made my decision. Say again. You may go. Ako sara. So tako so tangan lori na Bridge Street sa kayo na station ni mimi taon. Allah ko mananggiri. Congratulations. You run an option. Religious visa. Or you labor for the organization for another 5 years. Or Minister of Religion. Minister of Religion, kor lakot kumay, baka nga rolak man libo-libo. Irakor sa nangaw na isaw sa utusan nila. Ang kay bang ko ba, kaya ba daw takabay, hindi na tumarko si. Doon nga sa araw. Itong kalay check, tuwala ko ibit, sinabit naman niya. Tal-talaw isikik, itong kalay ray no tuwal, kitong tulay bawang kalin. Una sa embarasar na wifi, kung tasala ko duro mo ito ng unong ko, na data eh. Siya boleh tungan na USB, connect, madlang adling. Kita lagu baru tal-tala masirali, kita di bawang karin, cek sarapan internet. O cek pada nung email sa, congratulations. Beauty na religious visa, lagu main na Minister of Religion, apakah nga lagu main doon na skill workers. Without any contract, siyang nindo na create ni labo, ni saw, kakilya, itura, lebih-lebih tilaki na kalau. Ni shift ay kaya na kalau menentu na pagkatangan dengan di kinanto na tala pagkatangan dengan di. O lomalang itu pagkaraw may ongong na kakili balichiko. Rongo kaya na may ato punta na sambala po na luto, sa pagkataro man luto. Duto ni ramay lao sa few. Amen. Few. Ningay ito na soli. Asolitan ni daw. Ano napakarita gini sa kadigi. Allah may bici. Pengkarabit yung may tiga dito sa bukadiwa, dito sa tiga bukaulot. Tabi uni kedi, pano lebu, o chiba kedi may. At yung asawa, kito lang demuri may asawa sa rin lagi. Demuri, ronaun daw lo ang tambi tabuwa. Tiga may tabuwa na ronaun daw lo, tal-talang kasi may tabuwa, au kilana daw na lobopek, au kilana daw na curry, au kilana daw na pre-breakfast, kakede au kila. Inside out, ni fundraising lo man lotu, au kila baka binak. Mayat, rongo tango no condemnation. Ang balatang ko na revelation biyaw o implementa kalau masuk sa ko. Mayat ike sangkay tortak nga na lobopek. Ako sa hapang ko nakilati ko tal-tal masireo. Kito lobopek no to bale wala madaru. Nakilati ko to ng beach. Tingko mata tamay sola rangon ni beach di way ka to fijen. Na lobopek nga ikabi madaw. So rongo santo madalan ni rolor sa turong iranjid. Ay, yuko solito ko na makatin. Balata. Sama na lori sinto sa interlako tingmay. May bukyan to sa gospel. Mos doh. Ang may rila. Ang lobo pek na kakere. Abang kong ko sabi nakatanga na tumay bitch.
Oi bicara kari na breakfast abang ngamit na kapa beral menut. Iyo, baru tunggu dina. Rambos nang kasih lot mereka lagi. Dokun lagi tanah tak bala na kang macam. Rambos nang kasih lot. Ngai selalu reti ko tirara ni salai kunit ko na pun lebih tawas. Abang ko tal sama itu main bos sebatan na bos sebulutur satu kuning kasih na bos ko membeli kasih. Salah kan bos tal. Ayo, naik untuk bos ini gua. Balik gua kasih. Saya lengabi ko main ko sayo, lengabi ko may puno ni biya bos. Amun tua nga, sabi matawa. Sana pakaraw aw nakimoong, misam juba na kanto tung. Doon na ka maabaan niya, bomber ni aw nakimoong. Habog tayo nga kas, alala kan tinaudo. O yaw tinakawing ngabi may puno ni biya bos. Napun nang goy. Na idolo-dolo ni lo uni kuwa. Sa waringan niya na ama. Hangan niya serangan ako si Betor. Baka sa sotang na kalo. God is good. All the time. Yun, na idolo-dolo tini kuwa. Abang aya. Singa usabang ko berenjin. Berenjin siya warakat ko na lakan. Sabang karatak-latak. Baka berenjin totoo matlakalakan. Napa ni kucing ko sa pepe talaga. Apa kila telang ko nang pili tolong ko. Amen. Ono tau ko na buno di bangkar mula. O may tuan ni ko ako bangkar mula tali tunga. May tikit ni bulan na fundraising. After pa nangauna, ngay boss kinabikiro na turang. Irma Israeli, they set aside one Sunday per month. Meron bitang abag tikiti. Karong gitibak, karong titibak kung doon na ministry Amerika. Doon na undolu, di New Zealand. Pepanan raumba kanila pun Amerika. Yan keruti ka bukina. Kau katinggo ka. Nangaw na may hadilikin na didinero kampanya. Nangaw na sarang atlabakin na yang bagi-bagi labo. Sabang ko account ini doon mo labo tinggo. Mo labo ka bitaman. Yan nangaw na sala ko tsikin na mateni titibaki. Mo labo ka bitaman. Ya bila. Lagu main tumay bitan lo. Lagu binong accounting. Ngo ko no mo labo ka bitaman itong 21,000. Bukan tahun tu nama itu kita usah tu niklah kau kata atau main donas te jauh sahabat kata orang asarna nak kaya tu main lutung usah sini pada tahu sambula mikin Ronaldo kadiwa lopo pe kari kena nabi matanggal kila benar laya tu mana center forward usah apa kila donal lang gay tigo sa tinggo kero merida baka bitin kero ngamit lakawa kero titibaki Nangaw na tanto laki na narusubukan doon na untol yaw sa pasarang ko na mata ni katumba. Kero nga implementa kalau mo sungguh tunggu ka. Ni kuwa na sungguh tunggu ka. Ike hamlet na baka tambo men na fundraising na kiki. Tambo. Kenda laka ba na principle ni kalu. Soli enang kay soli bikim do tambagi sombu kureta kibata buambale ena soli na tamata na lama sarre do. Amen. Pang sosotang na turang. Kamat lang ko nung Revelation Bita na kalubi ang balatan na bupal ng goka. No condemnation, sin condemn ta kendo. Kaya baka tawi ko. Tumar ko si. Ha? Kaya baka tawi ko. Nangon na karomay na kabakin na. Kita undo titibag. Sung-sunggulo tumay lumay biti. Talang kasi may lumay biti. Ninto na titiyo palaw. May titingaw na iray. Beto ka na 5 raw na so ni wayway. Ito titibag ito. Talang kasi may lumay biti. Nangon ninto na titiyo. Sung-sunggulo to. Ako nga reda. Nakani may reda tango ka. Ko na inaki na nandayalon din na mendalak-lak na kay bos kinabikian tan kalu. Sindo na kang kailangan ni kuwa, sindo na kayo tibak nga ni kuwa sa matuan ni matak. O tibak ni kuwa na taura indo na ngauna mo tundon daw na mata ni kalu. Kabang ko isya, sang nilaka-laka na lingan ni kalu may na bibak ang bulay, sembimbi ng dalingan na merong atan ng damas. Non dalak-laka nga tawag sikian, cut off na mata ni kalu. Non dalak-laka. Musuki kian tasaranga mana mata ni kalu. Kono bukai kan tana turangan na kabina kan ko. Kero tana tsoni wa seiba. Nangon nang basi kan kino tsisu. Nam batini keli wa mai sai kan tambe to kino tona maram. Maram ko kan roge lebih talo mu ribango ko ya. Le kan lima no timbo ko kai sang no timbo. Bango tsisu sendi lima roti ko batakana kana kawan rosati ko batango ka. Pasi ando tsisu no tumbo mai sai kan tambe to kino maram ko. Kai reto ko mana maram ko abango. Duango. Ono rosote kinang kai pango na maramango pango chisubwa na waya no solia be kongo ena tobure nang bulango nang bula samber mai
Gai bagayo na maram. Gai ito nakaka na maram ko. Kay mamin daw ang karabaka i Jerusalem. Sento nakabe ka ko. Nung kusong lotu. Nga nakay nakawa. Ang karabango i Jerusalem. Gai bango tisu. Na wayo no sulebi kongo. Tobu rin ang bulang ko. Bago usibi ng bulang sampai ramai. Kung ibigay ka na turanga. Enay kabi binakan ni ko chochi nga. Karungan ni chochi ni tingin di tambu. Enay kabi binakan ni kuwa. Semberra kabango ko nakalobi ceremaya na wasiru tingin tingin kaliwa. Ruwa na kara na kabanong kutamata. Radio mai. Ruwa na ka. Matai era sambitio no matanya ni bula. Ceremaya leo. Ceremaya rusob kaliwa. Abusota wasirua. Ceremaya wasiru na tingin katolu. Ceremaya ruwa na tingin katolu. For my people have committed two evils. They have forsaken me, the fountain of living water, and hew out system for themselves, broken system that cannot hold water. Eram beauty au na mateniwai nimbula, era sakili nga bakatakira na namen ramatiniwai, ko e lulu tigu nga. Lulu baka ito na kay drip. Libo na nguna, da sambiuta na mateniwai ngoka, da sabang ramen da ingunu ba na puno ko drip to nga baka malu. Bebugay kanta na turangan na kabi ni kuwa. Parudlaban ni tugutungwa ka. Leusta lang na luke wasi tini ka diwa. Luke wasi tini ka diwa. May baka tapora kina tugutungwa ka na kabi na ka ni kuwa. Bida na kaya wiki. Napuno ko koto man ni tugutungwa ni ko may baka tapara. Ngay basikan niyo ko napuno ni Bible. Sa ka toko ngay basikan ni going into the temple. Tingin na pasabu kalimang bangko. Wili may rotol. Ako nakita menta baita bitaw ko ting balta ka kasi ang sang tigibulan din naman. Ranyo ona sanga me an rabal lay na matam. Sunong ni sa lante naman kasi nandun sa lante ni lante tale. Ko binakata menta wili patiket. Wili may rotol. Ako koto meki na tukutuku ni fundraising. Sama yado lo manilotu na Bible. It's sad to say, but this is the reality. Lo manilotu. Kabang ko chisu lo manilotu. Ngai bangko ngai dona kau bakawili ko nagawili ka tala maldi una choni to pati ka na karton tusia. Na rubio ko sama imbiu lo mani cage. May nakay lo mana Bible. Boli tagi kina na manu may boli tagi sarnay baglotu kondo minda udla ka may sor. Ngayon dobe raman mo niya na rube. Ngayon tukunin niya may imbiu lo mani cage. Sa may songoti na toso niya lo tambu, lo mani songo lotu, kaya ko sa lang kataka na turang. Awala ka tingin na singon na lakong ko. Sa may songoti. Ni kuwa, o binakata mo, bakan rich kiyanta na kabi binakani ko bikiyanta baka biyo kani, my house is a house of prayer. Rumata, radio kita may, ingko na pala ni Kalu. Lebo na ngauna, kanda sa may bakay nga tangan na bunongo, may puno ni Bible. Trade. Kaya ngauna ni Maso wakabubali, sa ambimbi na toso. Trade. Kaya ngauna ni Lotu, sa ambimbi talin, doon na kayo si Wiray. Trade. Kaya ngauna, tala Lotu man tanga wakabubali, sa siya nga balat, sa ambimbi, na bimbuko ko sa ati ko chimay. Trade. Na valengo kango nanungu pale na pale ni Masu. Kung kami bukida katauto ka na tebeli pa katalay rituma. Ngay bango ka na nungu pale na pale ni Masu. Ni ko binakata mo baka na numikianta na songo ni community ngo ka i Hamilton na kabi binaka ni kuwa na kakele mbalet skianda. Tigo buwana kalu. Kung bugay kanta na turangan na kabi binaka ninday. Kabango ko ka na nungu pale mo may baka tabar ni tukutunga ni kuwa. Let's tell you masabukan do in the days ahead your enemy will surround you. From every side. Ninda sanga ni kinta barawa, nangaunay tako so kinanakalunan dambula, kenta na bakila tunga na ibawlo na bingauna. Tolong lang manalibay. Tolong man usipti manakabi na kanikuha. Kapita na kaya to. Commercialization of worship. Sa may zaka na bono ni garabi kalo, may na bono ni Bible. Sa may taroba, ng bulan ni Siyama buwan na kalo. Di ko binakata mo baka nanumi kaya. Tango ni tugu ni baka nanumi bay kenta baka bubale ena kabi ni ko binakata mo baka nanumi kenta. Tangkaraw na baka binaka na nonday siyama buwan na kalu. Kung kami kunin tabuk. Kaya labukan na tamata, Italia. Kung nga ni tabuk, nonday siyama
buat na kalau. Tu lagi matkeri. Ena kabi binaka ni. Tu lagi matkeri. Ena kabi binaka dindai. Ronga tabara minta masuk ena kabi ni ku. Au siang ni kilana no mumbula. Au siang ni kilana kayo lago turun. Na kau bagan boten na bunia longo. Kau cikenda mai na kalau membaleta na seko tingoka. Gona kaya pakatara na kalau minta mai ronga tani tuku tingoka. Kalau bia kau cikenda mai na loma ni lotu ki na loma ni bai ni beokani. Au siang ni kilana na pakatangan dege ni munro beokani batiki na kalau kati kumai daki sambala na lotu. Ni ko mai bakana no mikenda na kabi ndai kenda mendang garo na bakabinaka. Nandai sema bagai alo batiki na kalau. Ni tabuka na tamata kenda na bakalo lama. Kabang gorni bolo tambo ko kunya na kalungo kay kunya na bula. Na kunya nga bakabinaka na turanga ni mata tutulay siya. Bombo na matanda enay kabi binaka ni ko. Bombo na matanga ito lagi kina bombo na matamu. Bakabini binaka buwan na kalau enay kabi hindi rongoda. Au siya nga ni may tingin ko may indusiya indo na bula ni indo na tamata. Au siya nga ni may tingin ko may indusiya indo na isong luto. Kanga ubang bautan na bunya longo ngona itugutugo baka tara na kalau mi nonda bata enay kabi ni ko. Mbera ningay nakatigo na bimasula kina kabi hindi. Au binaka mo baka na numikenda na itugutungo ka. Dina ni naruto utu na community. Dina ni kito may host. Ngona kaya baka tara na kalau membalit sikenda enay kabi binaka ni kuwa. Hallelujah. Baka binaka buwan na turangan na puno ikutu taki kina ni kuwa. Sino ito na limay lang at ikubikyan ito na sir. Rongo na kangu. Iko nga baka tiki ko na kilana no mumbula. Siya nga talindo ay kilay ko baka binaka. May baka na no kilay ko baka tiki ko. Iko rani kilay pina puno ay ato to kakina na baka tangende no mundraw biyo kani batiki na kalu. No condemnation no sa kawati. O baka mbautan na bunya longe baka tarana kalu. Minta may rongo sa bata ni tukutungo ni ko. Kaya baka kilani sa tiki pululunga. Lako tagi may buwan na turang amin. Doba ito ng tarumaso. Enay kabi binaka ni ko besurit. Lambo ni sorro. Lako tagi may sorro bagi ko tali buwan na kalu. May baka buya po tali na yala. Iko yala laki na naman ni kalu. Enay kabi binaka dinda. Ito na seri so kalu. Nakapagalibo turang. Hallelujah. Sulit na kang ulang ng may kako ni rin naman song loto dama kako ni rin naman tutunin mo lang na tukina rin na ni kalawe bosa kaway na kalumulan na kami nila kaway na kalawe Hallelujah. O sa may gusto na may talatala, no
Weekend na kabibi na kanikuwa kawai na kalo kawai taka na numu dingin dingi ene kabibi na kanindai kalau dingi taki kenda me kau ti kenda na dona banua dalai biwa kanikina baka binaka bati kina kalo turanga binaka baka lebu ne kabinikuwa naka baka lebu na dingin dingi kina na lube muni au masu nungu kalau ningai bakalo ngatataka na dingin dingi ya ene kabindenda naka baka lebu na tuku ni bosa kina nikuwa onia bi kauti kei mami turanga menandona penua kinandona penua ni bewe kani bati kei kemuni na kalu sambalabu na lotu balabu na tula mani bayi lotu turanga samai tabuka na isema ya turanga nikuwa oni mai bakan dei taki kei mami na kalu sanga ni bakan bulai kei mami na lotu sanga ni bakan bulai kei mami na ne mami tutu turanga indona na kana bakan tau taki kei mami ni binaka na isema bati kei kemuni na kalu Wakalo nga tatakan ng rambulan na lube mo na inday-inday na bitigin na ngo'y karisto kaya mamayin doa mo tatigo na singalew pinakanikuwa wakaroko-roko takin na alam mo ni sama-sawa kaya mamimasyo na buko mo ni Jisu ni mami turanga ni mami bakambulan din na indong bunga Amen and amen Makasasawa na turanga terus sumutalam damdambi yan ay kabibinakan na inday Hallelujah Makasasawa na kalun ay kabibinakan nikuwa God is good all the time. Siyempre rin lang kayo surat di matanggaliti ko naman na Fijian community na president. Ako surat ikan tudag matikede na kabi na kanikuha. Tudag matikede. Tudage. Ang mga nilangan ng serong ko ka, bita man mo dami-dami, lululuwabog. Amen. Lululuwabog. Lebi kanta ko kami sota tungang ko nikuha. Amen. Dan menta marotak. Kanta ko na leon ni koro kiri-kiro. Amen Dan seri baka bibinaka talabili. Ang seri baka tabi lululuwabo kene kabinaka ni kun. Dan seri baka bibinaka marauta ka na kalaw ene kabinaka tinday. Halo, dan seri baka bibinaka na kabikin dan seri. Tosobo lululuwabo ki ene kabinaka ni kun.
que anda na soli, Do tele mandar série para bibinaka, que eu vi mai teba canto na sori ni kau, mai teba que na ka bibinaka ni kua, para dor tiku que anda na soli. Do tele série para bibinaka. Oi kusamai, oi kemuni, na bebe kani, menda mai la betana nanda kalo, nanda kalo, emeni haleluya kibu, oi kusam, oi kusamai, oi kemuni, na bebe kani, menda mai la betana nanda kalo, emeni haleluya kibu, ela mai meke, sere la betana nanda kalo, Chioma, evere na yamamuni, ela mai meke, sere la betana nanda kalo, Chioma, evere na yamamuni, serebe Chioma, enando malevu, enona naimaru, evere dina nanda kalo, emeni haleluya kibu, ela mai meke, sere la betana nanda kalo, Chioma, evere na yamamuni, ela mai meke, sere la betana nanda kalo, Chioma, evere na yamamuni, Chioma, evere na yamamuni. Vamos só para turanga. Na cabine conta no sumo dalam dambe. Berangan ninguém mai boso matagali. Artunan kai sulti nang goberto na community. Suri jurto na nito youth. Nanduangan na to mega weekenda. Na cabine kuan. Tamay maruta ka to na kalo. May baka bin nakatakan na to bulan na babalisilesi. To dito may naman ibida ng bagsawotsi. May tigibutal ni kondo ni tiki bubo ni tosongoka. Dapat kami pinakatakat yung naturang. Semberto ni inda rongwada. Matang semberto ni rongwada. Nang sulit nang kondo matanggali. Yung berau sudah cerita na youth. Sudah cerita na youth na may indonan rameke. Kento na ando abi may tukunyalo. Sulit yung nangko. Kento may tukunyalo may tukunan ni pinaka ni kaluna ng bula. Amen. Semberto yung merto na darubo nang nelaw. O ito tanang dombe. Kerto may kitalang na. Ito na marama. Musta sa tanang nakalo. God is good. All the time. Ayo. Tuloy ba ang Roma na marama? Amen. God is good. All the time. Iyo. O singa no to make na youth. Sulit kam to na youth tungkol lang taktimay. O singa no to make na make. Sanang kay sulit ko nang una bi matanggali. Sulit ko berto na community. Karena kay may utsian kay may masulagit ko na kabini ko.
sakna ital talang kasena alenis kesan lotu wekan nasing lebinakan kuah tau nduringanan na uni lotu wasele ena kabinakan kuah enanduan meke bakayala terus kay bita patangan bidana minute ni beres wakana lotu ni kabinakan kuah na ultang atungan ni itu na serek to na mekataka nangunan tasara ni pakabin binaka kinan ta pakabin binaka sara nangunan dara ni praise kina bona klowe sa nangunan dari barong kina bona klowe ta barong sara ni wangaungan na beka kena kita mendure ne kabinaka ni kuah na kena matana ta kita ngana meke bakayalo kabinaka ni kuah
wharo ko tai tūna tuku tambo mai o malangi. Jehova na tamanda. Tisu Kristo na lugana sa nonde bangambula. Na tau ni beo figui na o tambo. Waturang sa katigo na veindele na tambo na nonde bono viti. De la muni na tulanga marama. Vai buwale no mani nonde kore kiri roa. Bulu masanga saka wana ngone marama no tine keti na buni walu. Matintu veo kanyo to wata. Nungo bono ikumbuna. Wana buni walu te kamba. Eu saka. Na bukunda saka na ni no muni committee na tebe living karavi ni no the community o to mo via to gana ni to mo na kalebu na que no tingo mi na que mo mo ngol sa tu mai no no muni lo to all nations me mai kinto bakikina na ilesi vou ko atua wadora kina vindintinga na mongi ka wadora talanga na non lutu ni community durante tau talangase na bono sako wasukina tau momo kina song lutu na wale na bitoko ni kina vingomi la kere me mai wadori kina lutu ni community o mo te no wata kere ni do be wako ko tai ki lebu e te mai sotawa ni te do so mo ni waka ongo e na vei tamba ni lutu ndala wena e lo mo ni the community ke sa na lutu sa na tende sa na tostos ni community da ko te tunga mai biti na ya wuli le mongo na no te lutu ke na no te banguta kanta mai maro e woli so na ya wuni nonda i towo se na nonda por wala waka wanua kanta mai ba bio kanita ka wabinaka e na wanua kanta sa mai tiku ulangi ki na ike e sa pango na roka ni nonda mai songo ni tiko wabinaka tai wale una tumbu ni lotu e na romo ni all nations binaka sa wale una bingravi ni tumu na lotu, tumu talanga na the community, basi kana be bakalunga taiki ni kalu weekenda. Kena be tambo lotu, ni chikora na kabina ni kua. Ena no moni no the community, na lotu, wesele, chikona lotu kabitu, na Pentecostal congregation, AOG kena vei mata lotu kera sara sa kari mura mawina kena nomini adara mai na kabina kani kuwa menta mai dowata and another lotu ni community sa ni tau masu ni na wakalona tai kem ditu na tamata mai ilo malangi kento na tatau iko chunga na kabini kuwa sa kere chunga ni tepe ni vingaravi mo kito na numitoka na masu wabu wane masu walu na song lutu ena vei mātau kia te ngā me le luwa ki etiko le kena karawi na nei taiwi kena maroi na non the community na ngoni viti anda mai etiko ngoi kiri lo kena wai kato ko sanga na kere mulu me kochu me na singi le mani kua me ki tu mugunu na numia na numini masu me masu la ki chunga na non the community so ni sure tiro to na no ni tokai ni kora ndingi tagi na mongi kora chigora mera ngol taka mai mora ni mai rei ra toka kera mera tu taka mai na rei committee mara VP ni ngosa mai
Na waleu. Naka. Mrs. Tuere na nonda buku ni presidenti. Sa kami wante tegi warlau na lomi ni nonda tu abuni babulu ni song ni tutu baka buku ni presidenti. Di dengan indo toro tu mai wa Mrs. Tuere. Mai warau tagi tiku na nonda tu lau ni song mesan tu juga ni tutu na buku ni presidenti. Maram donia usaka itungo declaran da kelaira wamanaka nonda donia ulevu mara cuma na yau ni songo nona ibuke o Mrs. Ma Emily ulevu dilo ono kere mer tu dona ka vai dori tuna nonda community na wuli waso waviti se vai vei era nanga sini wuli na tungo soro tambi tungo ya do tukini tu o dei ko yau ni vamos dar uma Naka, kada gusto ko Elena Tuere, dapat tumay na korba turango punway, natikinaw sanggani, na esana baturanga o takon robe, nang kuya busa o tete viva, wawati na koro, sueni korwalau takon robe. Malombula nedango kelera lubu au maramani matuku na koro lebu kaindaku au basatalanga lebu kaindaku au sama ibagai tigu ini selanti sahabat tumpek ngoe tul sang bulkabana embaki au maru takatiku na nunggu bengarabe be kemuni na buku ni kena maru roina nonda yao binaka Sambula binaa na adangunga M5 maramani soma-soma tawiuni au wasui nandonga maduata wa awachi sara ini tasiri ni sambula vinaa ya dangolo selini wakalalampure ya ungonele ni da onrobe na oro na tewa au wasu na oro buda ya wa mudovu ni bola ena balam ya wa linga ni tala ya on toko na na wele ne vidula na loto wani buka teilevu mulu ke teilevu baka vamos lá tal momo na bustu weekend na komuniko na isema sa dua ela como vai ao mai tako so meno wasa me muria da ke ole da meno ni buka mara me te viu ni ndam sa tungo nasa wele no ve kani bunaka sa vai bandita ki tuna bongi juga subcommittees ada tabi tungo tuna kana be chairman subcommittee ni Lawo, subcommittee ni Wuli, subcommittee ni Marama, kena subcommittee ni Tambangone. Cuma rakin tu nak nonton tu ilu, so nonton tu subcommittee cuma nak kito na 7 dari dirutun tambi tunggu satu sarcu nonton tu 7 di Hamilton Fiji Hamilton 7 tu cuma na subcommittee tu di tinggal apa tekir tu. Sahabat tu ada nonton community. Kena nonda tu subcommittee social services. Sama iban di titel ngana mo ngin ro mani launi nonda tu songo. Do rutu na imba kina term Ge lora ini sa tos tu na vingaravi kai leka na ro na imba kini tiku sona ka tubani sa rabando ni na bungi me sa tol na imba ki. Na di committee. Na ro mani ngona ni vingaravi. Cukutangan na kuko na romni lawan ni song me na kito na visual cukup ni mai lewan na komiti na ngona ngan rebikina na ka sama iban di tek talanga di cukup na tuan talanga se all nations tatalamomo na ni baba ko seke di tu na veokani ni no community di tamoni lotun da lewena
Umay mamatang tonga wala ka laka e matabuni na kabsaka ni ko sa pasaka na kinlip. Nakata baksa so werna nanda committee na kabina ni kuwa baranga ni ndona tamasu abikim ndona committee au kila kema mitungo na leni bu wale ngo kai kirikiro una talono nga ndona talono gortuna na kango mana tembara ara mbongi le bono ngai manisa au china sota rangai manila ngai mani torna lina ndo ko ya bangera ngai klabi na kananda abono meire wando utuna meikeli na ita ko torna lina cosa ngai mbutu ndela ni tabata ni bono ni takoso na lina ngai mbiu to bango bana bono to kina na meikeli wai angai liu to ko ya irakeda na murima ya rasa mbiu to na ngani sale laki sara siruke de bona ikeli na lolo mbala tarama kata kata ni na rara manidina Wikimundo na viluta kingo kai kirkiroa ke mina reida ki tokani. Na bono ndona butukina ke mina muria talangani. Ke bono da ke mina siroba talanga ke bono binaga ke bakanto viere ke me viere ki talanga. Ke bakanto na tangi mina tangi batali ndongaro na tonga na bono mbito ki na dina. Abango ndona ngon lele na ngono sapam to ki na dina karsin. Awang ke binaga to ka biale tarano ko na dina karsin ngai bango ko. Garauni ko yau. Abi mbole kim do toka nando ni bengrabi abi bina wale mo tangali abi kim do toka na bagli silesi bi kanda leni bu bale ngoka kirikiro kelanda maru takutuna kasa ado tingo mena lomani bidana mbagi ngoka tingo na maramatau sana sama yang bagi bida sama yang bagi sesi toka kiota abi kim mina ngai muri toka mai nda sarida tamani bi lebu au seni biada na bi komiti sawati wakai ndon na mbole mbole bitu bi kanda na siamen sebaru ngoka wakai nda maru to do tu der sarando tu no community der talanga na sarenta da maro ta toka ni sama yochi no 7 sike sa kana susu mitongo kana 7 sini community ko baka dori tongo ko bo bibina kata kana kalu matangali buke buke kim do kana bakal siles kim do batike na bu balengo ni kirkiro ni baka ni bina kana na soko bina katale na wanga ni kana di baki na community na lomani yang bagi ngoka donta kede malinganta tamasu turanga binaka baka lebu na kabini kuwa randurito na ni mamimata rasara mainting tagi turanga meraditi baka tali na community na lomani yang baki tulungoka kim baka bibina kata kanon rambula kim baka bauta turanga ni sindosyang ni kadiba baka bitali yang dona tamata ni sindosyang talangan ni dingi taka baka lawa yang dona tamata sang baka ni baka tamata turanga kim nanding dingkin ang gona kau ni satu wala kau citumai masu nunggu kaluni ngai baka lo ngata kanon rambula na bilutagi mai bi presidendi buki-buki na kabai labo puni bola kake de no kalau masu turanga gai bakalo ngata taka mena dona tem bo re vingo turanga nan do tani don dona no kalau na ka lebu na katumba lebu ni non dolabo katumba ni kabai labo katumba ni tosoda ke baka rautu turanga ngito lo manyam bagi mai ngoka sangolenga ni ngito turanga na kalebu turanga na kalambote na kauni na kabai na community ngo ikirkiro ane kabini ko kemi do bata baka songo lotu nga kabini kuwa kami sulit trene mami baka bina kami baka mbauta na kalu ni kana salabata kira na kalu na baka nuni bina kami bikemu ni mena yang baki tiko ninganga na temra na divikina na kalu baka lo ngata na ul ni beli utaki na bitiki nga karisto kami ndoba tiko ni kuwa na baka lebu turang kami na saraba kami na baka din taka ni kata lindun dua na mbula lambo bikemu ni lamboron rambula me yang baki ninganga na baki sa tunggu mateke mami kami masya na komuniti suni baka mbula. Nah, bakso takirto na bakal silesi ni community na kasar bakal berangan ni tini nondo songo ni una kere na mekan ko tahu mai China ai mekan ikan tahu pusat. Bakso takna turang bakso mai tile tigo bekan na lotu ene kabi bina ni ko. Tu lagi batkede at mai yapi aundo maruta kana mekan ngok. Donanga una atua na weka to Fiji ni Australia. Atua na matai ni weka to Fiji metua ke tua kina atiko mai Australia na bubal ni na weka ngok e frita udo kana kala ya tumantanga me so mitale mani mami ponto ni lisumai ke mengi so bawa bibina kata kana nambula ena kabini korto se tiki kena lubiana e tiki tuni ni do toko ni tula daga ke autalo manta bali lai berengel lagi mani weka ngok ke mila kana weka tu Fiji ne so minga wanu we na tikiti siang ni kala tu na weka ngok kan ni mila kana so mitungan na tikiti
Le suma isa tuni kana ro menta wini. Kenta sanga ni wini tana tebu tabui I malebani na singa moniti. Kito ngele wini takana peleti. Nangono mini kina peleti wat singa kemi wasana ilabo. Wasana ilabo kemi suli talebo. Me baka tagi nona kad bina kan ito bina ka to kana bagi me kantapu. Ge somo le stelo mo kan ito bonto me baka bina ka taw lebi maru baka bi utini. Utalaki na taubu tau surus ye. Robo ka bi utini ro lebi maru rala ko Australia. Sera tiki tunga ni community ngo kai Hamilton. Ano sera tiki na kangu metini tiki bekana lotu ne kabini ko. Dang sa krem na masu, tatu na masu. Kima mi baka mi binakata kana I tuku tale o ni tukuna be kima mi na singa dindai nang suna no ni tamata. Kesenga na sema biwa kani patiki kimuni ena singa ni bango na kena irai. O kemni sanga na kalule buni semati kima mi baka binaka na binga una kedengan. Ndraki nimbula, kime mimbula mai kina. Bula I bala da kime mimbula mai kina. Me baka binaka wale buni rau ni ratuna no muni tamata. Me ra yete kona vie baka ndunu ta kina no muni bosa. Sa mbula saka ena lo mai kima mi na lo muni na yalo tambo. Nangas ni buli lebu andau ni vie baka bulidi. Mindambe na singa indai, wei matalutu kime mindambe na singa indai, kime mindua bata ena baka bide binaka. Induna kai me nando kaiti wena neme mimbula ena bei ngauna kerenga, wei kemni isa kana lami. Naga lebu chisubi, naga lebu na nomuni bei va kawataki. Naga lebu na singa tale indai. Naga lebu na nomuni loloma. Naga lebu na ilumu. San ronro tiko na kalo baka yau. Sa toko na tiko kalo mana tiko na matabu vale lebu ngo e kira roa. Na kena I viu lebu. Na tiko ere rebe utaki. E na tambana baka yalo era tiko talanga o ira ere rebe utaki kina. Na tiko na turanga kei na marama ne veia sana e tini kava. Kime me main tua bata na kalo e na singa da indai. Misenga ni manduani kime me kaya. Ni kime me tiko bua hulangi na dua na bonua. Oni sanding taka waditu. Ini kime me tiko bua hulangi. Kima mi babi de binaka bua lebu ni kime me se mata tiko bua binaka. Na ni mimi sama ni biwa kani ke muni. Gosa kana masu kime mi sa wala thambu tiko kina be ninda ni mai dhaba ni mimi sokalo. Binaka bua lebu na tukuni yalo. Binaka bua lebu na meke bua yalo. Binaka bua lebu na sera bua yalo. Binaka bua lebu na ituku bua yalo. Meni mami tiko ende indai na nomni loloma ia me kakua sarangani mundu. Amen. Suka kinto kana we katakar to baru takat kana maramai muri.